To aphrangsi Frenzy YouTube channel along viewers don aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom lapen nanglitum non malom labangso Frenzy YouTube channel along pi apotsi video kimi avedet ma lapen video upload-ledet ma pulo tangte neli kecheng pen nanglitum aphan kejut an nangchethan ponji aphansi labangso video vanglo. Pen nanglitum kachini ta dopo, chini ta dopo, lasi aphrangsi abang ke lalo neli YouTube abang tinta YouTube channel dokok, tinta YouTube channel dokok adim abang ke lalo neli kechengsi YouTube channel abang ke Ningme YouTube channel, non abang ke Duldel Entertainment pusi neli birong. Lasi Ningme YouTube channel abang ke February 14, 2020 aningkansi neli mane khulilo. Laso ahut YouTube channel neli kakhuli abang ke lake thang chinine pin pensi mane bang alun karuge lyrics selam pensi neli upload dun relo lapen tangte cover videos tame neli selam dunlo, upload dunlo. Amat aphi abang ke vangchet vangchet amat mukrang, akehai mukrang bikya abang ningjelo. Bang video, cover video selam dun longle lapen bang alun tame upload dun longle lahai thanlo amat ke. Vangbom vangbomlo amat alangli kaningje alam abang ahok detlo, mane neli along copyright strike vanglo lapen copyright claim vanglo lapen YouTube channel abang henolo, monetize abang ke reuse content vang hamlo. Amatsi non abang ke akasiksak dokok lapen ako neli puthot neli methang personal keklem kedam asai kachepaklang pon video loksi neli klem pon thulo, labang ke Delhi Po Technical, nanglitum description along check iknon, lake neli electronic machine ke mobile hai keselam ahormu si neli paklang pon. Si Delhi Po Technical along abang ke neli isivet a-video along pen abangsi 2,84,388 view non abang running bomlo. Lapen laso video ekta along pensi neli subscribers tame complete detlo lapen watch time tame complete detlo, neli YouTube channels tame non abang ke poisa earning long bomlo. Lapen ako vang thulo, ako neli Frenzy YouTube channel ako khuli thulo. Frenzy YouTube channel lake 9 April 2023 last tame pining si khulilo, non abang ke subscriber alo 700K pen running pon thu bomlo. Lasi non abang ke Frenzy YouTube channel along abang ke neli lahai a-video si neli upload pon bomlo, kopine kethan lahai ke pine sa. Lasi non abang ke ako YouTube keklem sitame masap o kejoi subscriber 500 pen sitame monetize longlo, lapen under 3000 watch time si non abang ke long pon chotlo. Lasi akehai Jinu sitame ningjelo. Ajat ason asai le klem sitame success tik ke nanglitum ingtonri dei. Lasi success tik ke nanglitum sitame klem are non, neli sitame non success tik klem arelo, non abang ke neli ke success sonsi chethek pon longlo. Athe Delhi Po Technical along ke neli methang personal neli keklem kedam asai loksi neli chepaklang ponlo, ladak abang ke neli YouTube sitame earning long bomlo. Nanglitum sitame ning bi nangne mo, arnisi nangtum ta success vekji, nanglitum jongsi isi YouTube channel keklem along pen copyright strike dokok, kopine khaine dokok pulo tangte ako nanglitum kaprek a-YouTube channel sitame khuli pon thunon, halaso YouTube channel nanglitum kekhuli ahut abang ke khuli pon pamenon lapen nanglitum video abang sitame upload pon pamenon, rat atum jongsi kelang aning kangsam dolo pulo tangte nanglitum YouTube channel ke alomso vesi subscriber longlokji lapen watch time sitame longlokji. Neli sitame Delhi Po Technical along abang ke alomso vet pensi subscriber abang ke ledetlo, isivet a-video pen subscriber ledetlo lapen watch time sitame complete detlo pen YouTube sitame non abang ke earning long poplo lalo. Lasi labangso YouTube earning along pen neli ko-ansi income ma labang ke neli nangthan non pelo, nanglitum jongsi kachini atum dolang pulo tangte, chini atum do pulo tangte comments along pi iknon, neli mo kaprek arni nanglitum aphan nangthan ponpo. Lasi pini video abang ke lalo, nanglitum aphan neli non labangso YouTube channel along video kimi upload longledet abang ke neli hala hini a-YouTube channel along neli mane keklem loklang non abang ke. Lasi lalo Delhi Po Technical along abang ke nanglitum kopine kaselam ahormu jongsi kachini kangtung do lapen kelangji ninghang do pulo tangte nanglitum description along check iknon, Delhi Po Technical YouTube channel along nanglitum subscribe krelang ta subscribe ta pi iktha, like pi iktha, lapen nanglitum kopi hem along kopine fan ta ho lapen light ta ho lapen switch board ta ho kadokave kopisi nanglitum kacharli ninghang ma comment along pi iknon, neli nanglitum aphan kaselam pon nangji angdeng an sitame neli nangthan ponpo. Lasi lalo, la pini a-video abang ke la-an avelo, lasi nanglitum aphan kadokave aphan ta kardom pajirlo, kardom lapen nanglitum subscribe, like, comments abang ke pi ik vektha dei. Bye bye.